Heil og sæl, kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í þennan heilsumóla. Nú er ég svo heppin að vera komin með hana aftur til mín, hana Betu Reynis. Við hittumst hérna í fyrra, við vorum að fatta að það eru komnir 7 mánuðir eitthvað síðan tíminn flýgur. Og áttum alveg frábært spjall, mér langar að hvetja alla til þess að hlusta á þann þátt ef þeir eru ekki búin að hlusta á hann. Við minnum hann hafi verið númer 88. Númer 88. Og við höfum verið svona í smá sambandi eftir og það er ýmislegt sem mér hefur svo langað að fá þig aftur til þess að svona ræða og þá datt okkur í hug að hittast og taka upp nokkra heilsumóla. Þannig að við ætlum að taka upp heilaga þrennu í dag og fyrsta sem ég er svo forvitin sem ég hef heyrt þig ræða svolítið, er nikkelóþol. Já, ég uppgötaði nikkelóþol hjá sjálfri mér fyrir algjöra tilviljun. Ég er í álagi 2017 og undir mikilli streitu og ég fer að greina eitthvað rosalega skrítið í líkamanum. Í meltingarkerfinu, í taugakerfinu, þreytuköst, ofboðslega tens og svo allt í einu fæ ég bara útbrot allt andlit. Ég fór á Vopnafjörð til mömmu og pappa og var þar í mánuð að vinna og hafði litla list, eins og ég segi, það var smá erfiður og töff tími í lífinu og ég man tíma borðaði ég bara rækjusalat. Ég var að sjá menningarhátíð og það var streita. Ég borðaði rækjusalat og súkkulaðirúsínur. Það kom engu öðru ofan í mig. Og eftir einhverja daga þá bara steypist ég útbrot. Þannig ég tók nokkra daga að borða bara súkkulaðirúsínur og svo bara rækjusalat að það gerist það sama. Og líðan minn verður mjög skrítin. Maginn verður skrítin, hugur minn, ég fæ svona eins og heilaþoku og svona greini þreytuköst og svona skrítin þreytuköst. Af því nú hafði ég alveg tileinkað mér blóðsykursmataræði, þannig að ég tengdi þetta ekki við það. Þannig ég settist niður, eins og maður gerir, þegar maður er menntaður næringarfræðingur og byrjaði að athuga hvað er sameiginlegt í rækjusalati og súkkulaðirúsínu og fékk út nikkel. Og ég byrjaði bara að stúdera og þetta passaði allt. Í hverju er nikkel fleira? Nikkel er í öllu þessu holla, því að svo náttúrulega fór ég líka að reyna að koma onni með einhverju hollu grófu, en ég mundi það samt og fór að tengja að í gegnum árin þá fann ég að ég leitaði aldrei í svona gróft. Og nikkel er í lakkrís, það er í dökkusúkkulaði, það er í mörgu rauðvínstegundum. Ég er búin að finna einhverja eina flösku af öllum hér á landi sem ég get mögulega fengið mér. Og þetta er náttúrulega eins og ég uppgötaði þegar ég var að borða súkkulaðikökur og annað sem með súkkulaði eftirrétti, það bara fór alls ekki vel í mig. Og svo hef ég verið bara svona stúdera nikkelóþol og það kemur út í alls konar myndum, en það sem ég hef tekið eftir að sé svolítið svona samasemmerki þegar við greinum nikkelóþol hjá okkur sjálfum, eða bara við finnum að það er eitthvað ekki alveg í lagi, að það er að streitan ýtir undir nikkelóþol. Svo er ég búin að vera að vinna við þetta svo lengi að ég fann átta mig á því að streitan ýtir undir það, járnskortur og lága magasýrur, þannig að þetta kemur allt inn á einhvern veginn sama jafnvægið. Við missum einhvern veginn jafnvægið úr líkamannum. Streitan er náttúrulega andstyggilegt ójafnvægi og hún getur gert óskunda og fer oft í veikleikun okkar. Ef við höfum tendensað til að þróa með okkur nikkelóþol, þá fer streitan oft með okkur þangað. Sumir eru með meðvitund og grípa inn í að taka C-vitamin og taka alls konar svona sem getur hjálpa okkur með nikkelóþolið. En ef ekki, þá getur gerst eins og hjá mér að óþoli leikur okkur grátt, nema við föttum það að snemma. Og besta sagan úr praxis hjá mér er að það kom einn og það átti að brjóta upp á henni kinnbeinin að hún var með stöðugar sýkingar. Og ég bara vissi að hún var undir álagi, bara samkvæmt sögunni, og ég segi við henni hvað sem það er, hvað sem er nikkelóþol ekki, þá virðistu verið búin að þróa það með þér, þannig að viltu prófa nikkelfrítt fæði. Og hún slapp við aðgerð og hún sagði bara þetta hafi verið súrrealist. Og hvað er nikkelfrítt fæði?
Það er að borða, eins og hún sagði, þetta var mjög skrítið, hún var svona heilsufrík. Hún sagði svo mæti ég með hvítt brauð, hvítt hrísgrjón í vinnuna og þú veist, hún sagði allt í einu gat ég bara borða í popp til að fá mér eitthvað millimál. Þetta er bara að borða mat og sleppa öllu gróa. Þannig þú ert á hvítu hrísgrjónum, ekki hýðis hrísgrjón, ekki setja fræ í gríska jógurtið þitt á mótnana. Þetta er, með þess að tómatar geta ítt undir ykkur óþol. Alla baunir og sæjabaunir eru vestar. Það getur verið suma hnetur. En eins og ávextir og grænmeti? Það epli geta ítt undir en ég hef samt eiginlega aldrei. Ég hef ekki, að því ég segi alltaf við erum svo ólík. Þegar fólk verður bara að finna svolítið hvaða er hjá því. En ég sjálf hef ekki fundið epli stuði mig. Þannig að það stendur að epli geti ítt undir. Svo segi alltaf fólk finni frekar, í staðan fyrir að lesa allt á netinu, finni bara svolítið hvaða er sem líka mig segir. Bara við erum misjöfn og sumir, og það er laukur, ég má ekki gleyma því. Hjá einni sem var hjá mér þá tók hún bara út hvítlauk og lauk og þá voru hún fín. Og núllstillist fólk og getur svo byrjað að borða þetta eftir seinna? Já, sko, eða þú veist hvernig? Sumir, en svo verður maður svolítið að passa sig og það er kannski heilræðið mitt til ykkar. Þegar maður fer á netið, þá kemur oft svo rosalegar upplýsingar eins og því ég ætlaði að googla þetta á sínum tíma, þá fekk ég af einhverju konu, hún bara hringdi á alla veitingastæði, hún var amerísk, áður hún fór að borða og það var alltaf vera bara nikkelfrítt. Ég hef aldrei, ég sérst hreinsaði mig þegar ég uppgötaði þetta, var í svona mánuð, 1,5 alveg nikkelfrí, en svo hef ég oft verið að borða nikkelríkar vörur, en ég finn þegar ég er búin að fara yfir markið mitt. Þá bara ég finn kláða í nefinu, ég finn smá dofa í nefbrotunum, þetta fer í taugakerfið mitt. Ég finn mér í taugaverki að því að eins og áður kom fram, ég er með taugasjúkdóm. En þannig ég reynir bara að hlusta á líkamann. Og ef ég hef gert eitthvað sem að ég finna þetta hefur verið mikið, þá er ég bara voða duglega að taka nikkelríka vörur út í smá tíma. Já. Þetta er svolítið að hlusta á líkamann. Ég spurði oft, hefurðu þolað gerfiskarkribbi eins og þegar við vorum ungar eða ung? Þetta getur oft skipt máli að veikleikin er meiri hjá okkur sem að þoldum ekki. Já, fekk fólk það útbrot eftir eyrnalokksbönd og svona eða var gerfi? Ég fór til dæmis að muna að grófa alltaf svakalega í eyrunum á mig þegar ég var 6-7 ára að reyna að fá mína fyrstu eyrnalokka. Alveg hágrét að þurfti að taka úr og allt grýri saman. Að þeim ég langaði svo í eyrnalokka en það bara, ég man eftir þessu, það var vall úr eyrunum. Þannig að ég var greinilega með tendesa en það gerist ekkert marktækt fyrir en ég lendi undir þessu gríðarlega álagi. Og þá blossar þetta upp. Allavega svo ég merki það. Og auðvitað hefur örugglega komið tímabil þar sem að líkami minn var að reyna að láta mig vita en ég bara svaraði ekki í skilaboðunum. Ok. En það er bara gott fyrir fólk að skoða hvaða einkenni er þetta. Er þetta þreyta? Er þetta mikil heilaþoka? Eru kláðið útbrot? Oft er þetta taugaútbrot eins og ég fekk. Þetta var bara tilfallandi, ég fekk bólur þannig sumarið 2017. Þegar iðulega fæ ég þetta bara sem svona dofi í eins og nefbrotunum eða hökunni, eitthvað stær svona andlist taugum. Mjög skrítið. Og maður vill ekki vera þannig, bara upp á hættu að eitthvað meira gerist. Þannig ég er alltaf svona fljóta að hreinsa nikkel út þegar það gerist. En ekkert heilagt. Ég er pæla í annars dagsdaglega í dag, ekkert rosalega mikið í þessu. Ég held nefnilega að fólk átti sig ekkert alltaf á því hversu matur getur verið læknandi, þegar þú borðar rétt. Já, og svo hvernig matur getur skadað okkur ef við borðum vitlaust. Akkurat. Af því að ég veit marga sem er ekki átt að segja á þessu. Og einn sagði við mig, hún var alltaf að borða eitthvað nikkelríkt og hún sagði, ég var alltaf að sofna. Þá fór það bara þannig taugakerfið hennar. Þannig ég get alveg tengt að orkan tapist, en þetta getur líka verið útbrot, þetta getur líka verið eksem eða sár. Það er bara hvar er þín viðkvæmni og hvernig kemur það út? Nú kannski einhver sem er að hlusta sem kveikir á perunni kannski búin að halda þetta sig eitthvað allt annað. Maður kennir náttúrulega breytingaskeiðunum ýmislegt og ég minna alls konar sem er í gangi. En ef einhver er núna bara með eitthvað svona aha-moment, hvað á viðkomandi að prófa að gera, að byrja að gera? Sko það sem er gott að byrja að gera er að taka út þessa helstu nikkelríka vörur sem eru hnetur, sem eru fræ, allar sojavörur
og soja er falið í ótal vöru tegundum. Þú veist, ég held ég hef fundið í kryddum, ég finn það í SS-slátri sem er náttúrulega alveg sturlað. Sojaprótein. Já, og ég hef verið með konur hjá mér með nikkelóþol og það er búin að taka allt út og segja að það er eitthvað skrítið betur, ég finn líka mann er eitthvað skrítið. Og ég bara spyr þá, hvenær helst og helst á mótnana, þá bara komdu með vítamínin. Þetta er líka oft í vítamínin. Já, þetta meina. Okay. Þannig að, og þetta var meirins að var einn kona að taka ykkur góðgerla með soja í. Þannig að við þurfum bara að vera á varbergi. Ef við ætlum að hreinsa okkur, þá það kostar smá vinnu. Og það er hægt að skoða hérna lista og ég er algjörlega tilbúin að birta minn lista fyrir þá sem hafa áhuga, bara að senda mig skilaboð. Geggjað. Og þú ert á Instagram? Ég er á Instagram og svo er vefsíða betareinis.is og þar er hægt að senda skilaboð. Þannig að það er líka kannski bara svona fyrsta skref og inn á síðunum minni er grein nikkel. Ok, einmitt, kannski fólk að lesa það ef það er áhuga. Og svo geta bara sendt mig skilaboð inn á síðunni. Æðislegt. Takk fyrir þessa fræðslu. Og þá ætlum við að hvetja hlustendur til að hlusta áfram af því við ætlum að fara að tala blóðsykurstjórnun og líka magasýrur. Þetta eru 2 geggjaðir heilsumálar. Takk fyrir að hlusta.